Muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudo cabo-verdiano. N sa ta bai diretamente ao assunto ki é nunka N imaginaba ki Cabo Verde staba assim, ok? Xa-m poi primeru, para N djobe. Nhos para N djobe primeru. Nhos obi li. Xa-m odja modi N konpartilha. Nhos konpartilha pamodi situason di Cabo Verde, ami N papia tudu na live. So ki koiza é pior di ki kel ki N papia na live. N sa ta ben poi nhos vídeo. Gentis, bu ta fika boka abertu, ma koizas é pior. Pamodi minina ka papia tudu kuza. Ok, gentis, nu para, nu para, nu para, N konpartilha live primeru pa pode txiga na tudu kabuverdianu, pa txiga na tudu kabuverdianu, tudu algen pa konpartilha, pamodi kel-li, di kel-li, Kabu Verdi meste levadu pa lugar internasional pa toma mididas purke sugundo informason kel koiza li fladu dja dura. Algen sa ta difende ki dja dura, kiston é ka dja dura. Li na Merka a pokus dias kabuverdianu ki Yuka ben pa live ben denunsia ki se subrinha sa ta ser abuzada pa maridu di se di se irma ke sta na Facebook ta faze live. Nhos ta lenbra keli? Koiza sta li na diaspora. Abuzus di kriansa sta li na diaspora. Gentis, nhos konpartilha pamodi asuntu é gravi dimas. É dimas. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha es live. Tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Kel-li ki N ta pidi nhos, tudu mundu pa ben odja algen ki ta trabadjaba dentu di direson ki sa ta ben papia di na undi mo ki gravidadi di kriansas na Kabu Verdi sa ta pasa ou dja pasa. Nhos para N tirmina konpartilha. Djentis, es postura é gravizísimu. Tudu algen djunta pa konpartilha. Pamodi N ta poi kel live li, N ta sai di live, N ta dexa nhos ta odja live, purki ami N ka sa ben fika li na kel live li pamodi el ta da-m disgostu. Ô nton N ta da suporti a es kuza. Gentis, tudu mundu konpartilha live, share live. É verdadi, ok? Ok. Tudu mundu konpartilha. Nu ben odja, gentis. Tudu mundu pa konpartilha. Spera N entra na kel, na kel site. N entra na kel site pa N pode pô-l midjór, ok? Nhos para, gentis. Tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha pamodi nu sta ta ben kumesa live, ok? Nhos ben odja, xa N subi-l son. Nu obi. Nu ten mininu i mininu ki é adotadu. Un mesmu kazal di stranjeru ta adota 10 ku 15 mininu na mesmu tribunal ku mesmu juiz. Tudu mininu, di repenti kes familia tudu es kaba ses kaza, es ten porta, es ten telhadu, ses fidju ta dizaparse. Tudu mininu ki foi dadu pa adoson pa kazal di stranjeru ki algen ka sabe ken ki é, ken ki un pa undi ki es leba, pa undi, di repenti juiz ta parse ku karu nobu, Kompartilha! ku porta ku janela, mininu ningen sabe, ningen viu. São Vicente ten mininu ki ta dizaparse na kes iati ki ningen ka sabe, Direson Jeral di Marinha y Portus ka ta da ka ta da satisfason, ka sabe, ka sabe ki barku ki é, Kompartilha! ki sai. Bu sta ntende? Mininu ta sai na na frontera di Kabu Verdi ka ta sabedu si mininu sai, si mininu ka sai, dukumentu es ta fla pur lei ten ki ter autorizason di pais, ma e ka kela ki ta kontise, ok? Nton nu lenbra ki pais ki nu sta ki nu ten mininus ki dizaparse ten uns anu ki dadu na tilivizon ki no sei ke ti dia di oji ka parse. Nton ka nu skese ma tudu kela e relativamenti a kriansa. Kel-la tudu é rilativamenti a seksualizason ki nu ten di kriansa i tudu kel-la sta sobri nos responsabilidadi. I nos responsabilidadi, N ta fla tudu live ki N ta bai ku Supreme N ta fla mesmu kuza, nu ten ki ter responsabilidadi ora ki nu ta vota i ki nu ta partisipa politikamenti, pamodi kel-li era responsabilidadi ki era pa ser di ICA komu instituison di Stadu. ICA ka ta Nhos kre sabe di ICA? Kompartilha! Si algen toma nhos satisfason, nhos pode fla nha nomi ki N ta sina pa baxu di kuze ki N sa ta Nhos obi! ICA. Na São Vicente, tive de mi N ta trabadjaba nun ONG na São Vicente di mininu. Kel ONG nu faze denúnsia pamodi tinha mininu, nu ta trabadjaba ku mininus em situason de vulnerabilidade. Di palmanhan Txoma nu tinha mai, kes ki ta bai pa txoma skola di mais. tardi, di tardi nu tinha kes ki ta bai pa skola di palmanhan. Hum. Nton era tudu mininus di Tag palmanhan. nomi di tudu algen. Kel kaza di akolhimentu era na sentru di sidadi. El era, el era un, un instituison ki nu Skrebe tinha nomi di bus amiga na live. espanhola. Ok? La, nu kumesa ta, nu tinha asistenti sosial, nu tinha psikóloga, nu tinha okupason di tenpus livris di disportu, ki era tinha tiu Dário ki ta daba tanbe, tinha más minis di Son Visenti Kapuera ki ta daba, tinha prufesora pa da reforsu skular, nu tinha biblioteka, mi N ta daba tiatru i artis, sabe, nu tinha tudu kel trabadju la. Tive denúnsias la, psikólogas kumesa ta denúnsia Kompartilha ki era pa kompartilha. nos konbersu Kel-li ki N krê, nhos era ta obi. suspeita di abuzu. Anos, izatamenti, tudu algen fadigadu ku nomi di stádiu, ô nton na muda inu di Purtugal. Kel-li é pa nu, pa nu foka. Abo, nu kumesa ta ter kes denúnsia la. Nu faze denúnsia, ami N ka sta mutu, ami N ka fika mutu dentu di kel prusésu pamodi ami éra asistenti di prizidenti i prizidenti ku kes psikóloga ki trata kel kuza la ku tribunal. Ma kuza bai. Es ben diskubri ma kes mininu kome as ves es ka tinha lugar pa durmi pamodi ses mai ku ses pai. Abo mininus, N ka ta konsigiba nen matrikula, mi ki ta matrikulaba kes mininu na skola ora ki es ta entra. Tinha mininus ki N tinha fika ta toka dianti ses mai ku ses pai pa pode ter dukumentu di mininu pa N poi na skola. Mai ku pai es mé es ka ten dukumentu, nton N tinha ki trata di dukumentu di mai ku pai pa dipôs N faze rijistu di mininu pa N pode faze dukumentu di mininu pa nos instituison nu ba poi mininu na skóla pamodi mai ku pai xis. Sa ntende? Éra si. Pamodi ti nu ba pidi na tribunal dja tinha pasadu três ô kuatu anu mininu dja perde anu di skóla. Sa ntende? Nton kel-li é un asuntu mutu sériu. Abo kes ke nu ben diskubri ma kes mininu sa ta ser abuzadu pamodi tinha dias ki alguns mininu ta baba pa kaza es ka ta konsigi entra na kaza o pamo ka tinha algen o pamo djes intra djes trinka djes tranka porta es ka ta konsigi entra mininu sa fika na rua tinha un gaju kel li un live pa maiores di 18 ka yeah ok tinha un gaju na São Vicente ki tinha alugadu un resto do chão Kel gaju li tinha kel rejistrau, el ta txoma kes mininu pa entra, el ta abuzaba des. En troka di es durmi la dentu, es ka durmi na rua. Bu sabe? Tudu kel-la ja, ja sta gravísimu, dja sta gravi. Dos kuza ki kontise dipôs di kel-la. Kel gaju Es sai ta anda. Tive la un stress pamodi nu pol na boka di mundu, ma mesmu asin ka foi sufisienti pamodi era fidju di algen konxedu. Sa ntende? El alega kabesa ka prontu, es sai ta es sai ta samba di tribunal, nada ka kontise ku gaju. Ok? Sugundu, bu sabi undi ki era kel kaza? Na prediu di Ika. Era na prédiu di Ika na Reis do Chão. Ou seja, era Ika sta pa riba del. Bu sta odja gravidadi di kela? Keli é si, nos é isu mesmu. Ma ka. Kel-li N sta da un break pa N para na kel-li. Nhos ta fika ku ganda obi. Nhos konpartilha. Ki dia ki ICA é Institutu di Kabuverdianu di Kriansas? Ha? ICA é risponsável di alimentu tanben di txeu kriansas na skola. É un instituison ka di adultu, é un instituison pa difende direitus i proteje nos kriansas kabuverdianu. Na undi ki prédiu ki ICA ta sta, na beisimentu di kel prédiu, ICA di riba, beisimentu di baxu, é un lugar ki. algen ta abuzaba di kriansa. Nhos fla-m kel-la é kuzê? Gentis, gentis, nhos risponde-m pa nhos fla-m kel-la é kuzê ki sa pasa. Nhos ta konsigi risponde es kiston di kuzê ki sa ta pasa na undi ki ika é sima pur izénplu bu ten un prédiu di pulísia na Basimentu trafikanti ki ta more é o mema filozufia. Imajina bo ku un prédiu ki é postu di pulísia ô skuadra di pulísia na Basimentu, pa baxu di skuadra ten un trafikanti ki ta bende pédra ô txeru. Pa, pa pulísia ki sta na skuadra ta trabadja, pa ka sabe pamodi la na rés du txon sa bendedu pedra ku txeru i bu ta oia movimentason di algen ki ta txera i ki ta droga, ki ta kunpra pedra. Rapaz ki ta bai moku, é mininas, é prostituison, é tudu kuza volta di kel basimentu. Ma bo sa ta oia pulisia di riba ta prende algen, ten skuadra na ika, ika ta trabadja I kel prubléma li é piór di ki bu tene un trafikanti dibaxu di skuadra di pulísia. Pamodi trafikanti ta bende dróga, el ka ta bende ser umanu, el ka ta uza kriansa. É direitus internasional ki é direitus umanu ki ta proteje kriansas. I ka na primeru andar ô sugundu andar ô rés du txon riba di lugar ki ta abuzadu na minininhas i na rapasinhus menor. É só na un país dodu, moku, drogadu, dodu ki kela ta kontise. É só na un país ki ka ten stadu di direitu dimokrátiku, ki ka ten lei, ka ten justisa, ka ten pulísia judisiária pa invistiga, ka ten nada. Ki ika ki é responsável di kriansa, el ki ki debe toma frenti di invistigason di kes kriansa. Kuzê ki ika ta faze? Ika ta fika kaladu, ka ta investigadu, ka ta papiadu, ka ta fladu nada i ka ta kontribui pa kriansa ser violadus i uzadu di noiti pur pur o algen ki é di famílias konhisidu ki i ka ta skonde. Agora nu nu ta kontinua live gosi li, so ta disloka pa N pode xinti avontadi. Ami N gosta di sta avontadi pa N papia, ok? Gentis, nhos ba ta kontuina ta konpartilha pamodi kel-li é un trabadju di nos tudu, ok? Dja N faze kel un stadu parajen li, kel-li é un obrigason di nos tudu. Xa-m para na un lugar midjór ki N ka ta ten asesu a txeu karu ta konduzi, ok? N sa ta djobe un lugar sabi, fresku pa N para, pa N relaxa, pa N faze es live. Gentis, nhos ba ta konpartilha pamodi bu fidju, bu subrinhu, bu famílias, nos kriansa sta en kauza na Kabu Verdi. Si nos nu ka toma puzison di nu djunta pa nu traze es kiston pa sividiaspora, nu ta pidi pa kel minina la, kenha ke kel minina la, nhos fla-l pa ben sividiaspora, purke el ta ten proteson. Minina la pode ba ser matadu, el pode ba ser pirsigidu, el pode ba ser maltratadu. Nton, el prisiza di proteson ki na undi sividiaspora, ora ke ben pa live ku mi, i kalker koiza ki kontese kel é sistema ki matal pamodi é ka koitadu ki sa ba atakal. Ok? Gentis, nhos konpartilha, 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 nhos konpartilha pa ki isu para. Ok? Xa N torna kontuina live. Xa N torna kontuina, ok? Xa N da kel parti pa tras. Tinha un gajo na São Vicente. Nhos obi. Um resto do chão. Kel gajo li tinha kel resto do chão, el ta txoma kes mininu pa entra, el ta abuzaba des. Em troca di es durmi la dentu, es ka durmi na rua. Bu sabe? Tudu kel-la já, já sta gravíssimo, já sta gravi. Dos kuza ki kontise dipôs di kel-la. Kel gajo El sai ta anda. Tive la un stress pamodi nu pol na boka di mundu, ma mesmu asin ka foi sufisienti pamodi era fidju di algen konxedu. Sa ntende? El alega kabesa ka prontu. Kabesa ka prontu. El sai ta samba di tribunal, nada ka kontise ku el. Un algen ku kabesa ka prontu, ago xamen ataka go tribunal. Gentis, un algen ku kabesa ka prontu ta ba luga un besimentu, ta ba kria un lugar di resebe mininu pa el abuza del di seksu? Nhos risponde-m. Un algen ku kabesa ka prontu, Kabu Verdi é txokota. Si ka, eli, Kabu Verdi, nhos, inda, kel-li é kumesu. Kel ki sta skondidu é pior di ki kel ki nu obi li. Pamodi minina ka tirmina di fala. Nhos obi li. Nhos poi na nhos kabesa li. Abo, un algen ki prublema mental, ta ba renda un basimentu pa rasebe kriansa pa el proteje pa el pode uza-l di seksu. É un algen ku kabesa ka bali o é un pidófilu? Nhos fla-m si N sta sertu. Kel algen é un pidófilu. Un pidófilu é un algen duenti. Ai el é ka duenti, ka ten nun duenti mental ki sa ta ba luga lugar pa ba pega kriansa. Na Kabu Verdi, si bu ka kuidadu, es ta tra-u di sériu, é kapás di bu kumete un loukura pamodi un pai di mininu ta sabe kel-la ta pega kel mos ta mata. Pô, mos é ka duenti di kabesa nau. Mos é ka so duenti, mos é pidófalu. El é ta uza di mininu. Krimi na Konstituison kabuverdiana e lei kabuverdiana ka inporta si bu ten prublema mental o bu ka ten prublema mental, si bu pega un mininu ki bu deta ku mininu ku un, ku dos, ku tres duranti monti mes i i ka di riba el é di baxu, ki dia ki i ka ta dexa un algen dodu? Dja nhos para li si ni pamodi nhos para li si ni nhos da dedu si N sta sertu o N sta eradu. Ki dia ki i ka di riba ta mora di riba, mos ta mora di baxu, mos ten prublema di kabesa, ta panha mininus, ta ba dexa mininus deta na kel basimentu ki mos sta, ki ta traze monti kriansa, pamodi kes kriansa pa ka deta na rua. En troka di mininus deta, mos ta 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 tinha seksu ki es ta abuza des. Ta ben ta lebadu tribunal, ta fladu kuma mos ten prublema. Ago i ka di riba. Gente, ami kela N ka mesti, ka mi si N ta mora na un prédiu. Si ami N ta mora na Rezuxon, ten algen ki ta mora baxu di mi. Ami N sabe ma el ten prubléma mental. Nton el ta entra ku mininu, ku dos mininu, ku tres mininu. Primeru dia pode entra, N ka da kónta. Sugundu dia pode entra, N ka da kónta. Terseru dia, ma abo duranti dias ami ta analiza-l, N ta fla, no, N ten ki toma inisiativa. N ten ki bai la, N ten ki tra kes mininu di la, pamodi kes mininu ka pode ba fika ta ten proteson di un algen ku ten menti ku prubléma i ka nunka faze nada. Ki dinúnsia kel minina li se organizason. Pa i ka tudu staba ben, kel gaju ta kumeba tudu minininhu ki tinha, el ta abuzaba di tudu mininu ki tinha, si ka fazeda dinúnsia. Nu ata odja live pa nhos odja pamodi N ka sta na mintira, ok? Bu sabe undi ki era kel kaza? Na prédiu di Ika. Era na prédiu di Ika na Reis do Chão. Ou seja, era Ika sa pa riba del. Bu sta odja gravidadi di kela? Keli é si nos é isu mesmu. Makala la flora. Nos nu ten ki fazi midjor, nu ten ki denunsia. Ami omi un português dja tokan dianti riba platô. Pamodi? Nhos obi, dentu di igreja. Kel mudjer sta ku un fidju. Bu ta odja klaramenti ma kel fidju é ka di kel purtugês, el é sô di kel mininu. Bu sta ntende? Kel mininu é mutu más novu. Bu sta ntende? Kel purtugês ta kóre kel mininu mô di un manera ki ka podia. La na igreja, la na platô, N ba toma satisfason. Bu ta atxa ken ki es koba? Foi mi ki es koba. Bu sta ntende? Ma N fla kel minininha, kel minininha devia ter uns 8 anu, N fla, Ka bu dexa ningen pô-u mô. Si algen mexe ku bo, toka-u na lugar ki e ka pode toka-u. Bu sta ntende kuzê ki N sta ta fla-u? Kel mudjer ta grita, ta puxa-m brasu, N fla, Mi N ka nada ku mi. Ami nha interesi é kel mininu. Nu ka pode dexa, nu ka pode dexa. I kel-la ta kontise dimás, dimás. I instituisons ka ta faze. I ka é faxada, i ka é un kokó. Ica é um cocó, governo é um cocó. Sa ntende? Ica é um cocó, governo é um cocó. Nton povo é fossa. Kel-li é un pesoa ki trabadja ku prizidenti di un organizason. Óra ki el fla-u é un kokó, E faze-l metaforicamenti na kriolu. Dja N fla nhos ki ami, na live ki N ta faze, é revoluson di spreson di lingua kriola. Purkê óra ki N fla-u i ka é un kokó, guvernu é un kokó, é lives ki dura ta fazeba ki N fla ki ómens kabuverdianu é kóka d'ómi. É spreson metafórika ki ta karateriza konportamentu di un algen. Nton, kel minina li trabadja na ária, el studa, el ten konhisimentu, el sta xokada, el sta maguada, el sta sufrida, purki é un algen di ben. Purki si ka éra di ben, el ka staba li ta poi se kabésa en kauza, mas el é sabe kuzê ki es ta pâpia i kuzê ki kontise. Pur isu ki se obijetivu é traze-nu informason. N ta pidi kada un di nhos ki pô-l ki pa poi es live li pa bai ti txiga na el. É ka pa el ben live sô na mi, é pa el bai na Jailson, é pa el ben na mi, é pa el bai ku Danielson, é pa bai ku tudu mundu. Purkê úniku manera di nu di nu resgata Kabu Verdi é união. Pamodi kel asuntu li é más di ki Pelé. Pelé sta mortu, kes kriansa sta mortu. Ah, Pelé sta mortu. Pelé si krê ba para, si krê kemadu. Pelé ka ten nada di dadu. Pelé é só nomi di stádiu. I tudu notísia, tilivizon, tudu. Minina li é pa sta na tilivizon di Kabu Verdi ta papia kel-li. N ten razon, N ka ten razon, ma tilivizon di Kabu Verdi ka ta dexa-l txiga la, purki el e ka ten spasu di sta la, purki e sa ta fala kel ki nason prisiza ki pulitiku ka kre pa es papia. E pur isu ki nos ki ta faze live, anos e sol di Kabu Verdi. Sen nos, Djenti, si ka tinha nos, minina li ka sa li ta papiaba, ningen ka ta sabeba. Si ami N ka ta fazeba live, nhos ka ta sabeba txeu kuza. Nos ki ta faze live, anos é un speransa di kabuverdianus. Djentis, live sa ta sai dretu? Nhos fla-m si live sa ta da dretu, pamodi N sta so na kel live di minina li. Ten ki faze Nu mesmo, obi, ten ki denuncia. nu ten ki Ami denuncia. un português dja tocan dianti riba platô pamodi el sta na igreja ku mudjer, kel mudjer sta ku un fidju, bu ta odja klaramenti ma kel fidju é ka di kel português, el é so di kel mininu, bu sta ntende? Kel mininu é mutu más novu, bu sta ntende? Kel português ta kóre kel mininu mô di un manera ki ka podia. La na igreja, la na platô, N ba toma satisfason. Bu ta atxa ken ki es koba? Foi mi ki es koba. Bu sta ntende? Ma N fla kel minininha, kel minininha devia ter uns 8 anu, N fla, Ka bu dexa ningen pô-u mô. Si algen mexe ku bo, toka-u na lugar ki e ka pode toka-u. Bu sta ntende kuzê ki N sta ta fla-u? Kel mudjer ta grita, ta puxa-m brasu, N fla, Mi N ka nada ku mi. Ami nha interesi é kel mininu. Nu ka pode dexa, nu ka pode dexa. I kel-la ta kontise dimás, dimás. I instituisons ka ta faze. I ka é faxada, i ka é un kokó. Ica é um cocó, governo é um cocó. Bu sta ntende? Nu ten mininus abandonadu, mininus ta dezaparse sima si es ka é inpurtanti. Abo, negósiu ki na mundu más ta kria a nível di persentajen é tráfiku di mininu, tráfiku seksual di mininu. Es ka sta ta panha mininu pa. Abo, tra. Negósiu di tráfiku di mininu di seksu é más grandi ki FIFA, ki futebol i Hollywood combined, djuntu. Ta ntende? Es ta move más dinheru i é negósiu ki kada anu ta kria 300 pur sentu. El é ka brinkadera. Ami ken ki fla-m kel-li é pulísia, ka ningen más. Bu sta ntende? Nton, nos nu ten ki ter kel, kel noson li ki, pur mutu ki nos, ke kel-li é un kuza ki eu ten un papia ku Supreme oji, anos nu pode ter un vizon di mundu ki nu ta kre pa mundu ser puzitivu, ki nos nu ta kre odja amor, ki nu ta kre, ki nu ta kre manifest u kuze ki sta dentu pa sta fora. É ótimu, ótimu, ma realidadi tanbe sta li. I realidadi el é kila. Ten vilon, ten algen runhu, ten perversu i no mundu undi maioria di puzisons di puder é tomadu pa omi, dja nu sabe modi ki kuza é. Pamodi pa un otu ki pode fla ma ten igualdadi, ma numru di mudjer ki ta viola omi é ka numru di omi ki ta viola mininu. Ó, numru di di mudjer ta viola mininu é ka sima numru di omi ta viola mininu. Nton nu presta atenson. Pode te kontise di un mudjer abuza seksualmenti di mininu, N ka sta fla ma é inposível, ma nu sabe ki persentajen é diferenti. Nton, nu presta atenson, nu toma puzisionamentu ora ki for a nível di guvérnu, ken ki es sta ta poi pa frenti di ICA, ken ki es sta ta poi pa frenti di ICIEG, ki ta ki é un kuza ki ta fla-nu respeitu, modi ki kes kargu la ka pode ser kargu di interesi. Bu sabe, ka pode ser algen ki djuda-u na kanpanha ki ta faze, ki ta toma kes kargu la. Ten ki ser algen preparadu pedagojikamenti pa toma kel kargu. Modi ki pulísia sta artikuladu pa jiri kel-la? Pamodi bo bu ta bai pa pulísia, bu ta bai, mudjer ta bai pa un skuadra ta fla, Odja, N foi violentadu. Ah, ma ken ki violenta-u? Ah, foi un konpanheru di meu ki N fla ma N ka kre sta ku el, ma e ben pega-m na forsa. Na, kel-la é briga di ómi ku mudjer pa kuzê ki sta ranja disparadu. Ba papia ku bu môs, bu bai bu ben. Sa ntende? I dipôs kes kuza ka ta entra para rejistu komu un violason. Nton, nos nu ka sabe kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi. Na utru dia, N sta ta odja kel, kel kuza di, di direitus umanus. Anos nu ten un situason gravi na Kabu Verdi ki nos nu ka ten gabineti di. Gentis, gentis, nhos para N bai pa live i pa N tirmina es live li pamodi es live li ten ki ser live e ten ki ser live kurtu. Ika, so 25, me, até 25, mai menus, 25 por sentu di dinheru di ICA ki ta txiga na pratu di kumida di kriansa. Tive un sinhor ki ba faze un trabadju ku ICA, un fazeba live há mutu tenpu, djentis ka da ouvidu. Sinhor é stranjeru, e ba trabadja na un kuza internasional sobri ICA. Na studu ki e faze, E txoma-m, e da-m kel livru interu di ICA. E fla ki ICA ten gastu na lus, na eletrisidadi, na karu i na funsionáriu i na viajens i na subsídiu, mas pa manutenson di ICA ki propriamenti kriansas, purki kumida ki ta ba txiga na pratus di kriansas é si txiga 25 pur sentu di dinheru ki ta entra na ICA. Agora, ICA é un instituison ki ta difende kriansas kabuverdianu. Minina ditirmina ICA komu un koka, e ditirmina guvernu komu un koka. Ma ICA é ka di gosin li, minina la ka papia di guvernu di Ulisses. Minina la fala di u ki sa kontise na Cabo Verde. Ami é lial. Ami, ami é lial ku algen. Nhos obi. Ami é lial ku algen. Nhos obi ben. Ami N ka sta li ta penaliza governu di Ulisses nes live li nau. Pamodi governu di Ulisses nes live li é parti di antis ki kel minina ta trabadjaba, ki é na mandatu di Zé Maria Neves, ki tinha mutu antis di na mandatu di Carlos Veiga, é un prublema enraizadu na nos sosiedadi. Mai ta bende fidju, fidju ta bende se kabesa pa pode sustenta mai. É kel-la ki é Kabu Verdi ki nu ten. Instituison di lutas pa kri, direitu das kriansas ô direitus humanus. Sima minina fla, nhos é koka. Anhos é koka, é un spreson, nhos ka ta bali pa nada. Bu ka bali nada. É kel-la ki é realidadi di Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti. Nhos konpartilha es live lu másimu pusível, pamodi N ten más un live a sigir, ki é, é un live ki ta ben fala sobri i, i insentivu di fidji pa konkre, é ka insentivu di fidji, insentivu di un ómi di kuazi 60 anu ta insentiva pa ómis di 60 komu es ta da mininas, es ta peta mininas pa mudjeris tanben di 60, di 50, 60 pa ranja, pa paga rapazinhu pa rapazinhus pode pila skada. Ma vídiu é ka fokadu na fidji. Vídeo é focado na mente cabo-verdiano. Nhos prepara, N ta entra live daqui a pouco, ok? Muito boa noite, muito boa tarde. É kel-li ki é realidade di Cabo Verde. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you, gents. Nhos compartilha, pamodi kel otu live ta ben a seguir, ok? Thank you.